Sisimiut TV-ata sisamanngornermi februaarip 12-ianni 2015-imi aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Suliniut Meeqqat Inuunerissut sapaatip akunnerani uani Sisimiuniitinneqarpoq. Tassani suleqataasoq ataqatigiissaarisorlu Ivaana Josefsen innuttaasunik ataatsimiisitsivoq aammalu inunnik sullissisunik isumasioqateqarluni. Suleqatitta Jonna Lyngep taakkua isumasioqatigiittut ippassaanikkunni naapippai. Qeqqata Kommuniani atorfillit taavalu aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortat ilaatigut qaaqqunikuuagut maani isumasioqatigiinnissamut Meeqqat Inuunerissut isumasioqatigiissitsinissaanut. Massakkumut ajornartorsiutip taassuma qanoq tassami suut pingaarnertoqaqinneqarpat? Tassa kinguaassiuutitigut kanguttaatsuliortarneq pillugu misissuititsineq saqqummiunnerini eqqartorneqartut maannakkut annerpaajuvoq 15 inorlugit ukiullit atoqateqartarnerat maani Sisimiuni Qeqqata Kommuniani ajornartorsiutigineqartoq. Tamannalu aamma qanoq iliuuseqarfigineqarnissaanut atorfillit kommunalbestyrelsillu aamma ullup ingerlanerani eqqartoqqissavaa. Taakku eqqartukkasi, taakku saniatigut allanik aamma maani Qeqqata Kommuniani ajornartorsiummik annertuumik illit isummanni peqarpa? Tassa uani Meeqqat Inuunerissunut angalasarnitsinni aamma kommunini allani ajornartorsiutigineqartartut tassa suliat akimorlugit suleqatigiinneq ilaatigut suli nukittorsarneqartariaqartutut Meeqqat Inuunerissuninngaanniit takusarparput aammalu maani Qeqqata Kommuniani ajornartorsiutit suliat akimorlugit suleqatigiinnissaq aamma taanna nukittorsarneqarnissaa tassani takuneqarsinnaavoq. Tassa taakku 15 inorlugit atoqateqartartut eqqartorneratigut saniatigut aamma suleqatigiinnerunissaq makkua immaqa sektorit assigiinngitsut akornanni aamma eqqartortorujussuuarsi. Taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaavit aamma taanna ajornartorsiut aamma annertuujuaq meeqqat kinguaassiuutimikkut atornerluisarneq eqqarsaatigalugu? Uani suli itinerusumik imaluunniit suli eqqartunngilarput maani kinguaassiuutitigut kanguttaatsuliortarneq, meeqqanut kinguaassiuutitigut kanguttaatsuliortarnermi ajornartorsiut qanoq angitiginersoq. Kisiannili ukua maannakkut eqqartorneruvoq 15 inorlugit ukiullit atoqateqartarnerat nalunaarutigineqartarnera iliuuseqarfigineqartannginnerallu ilaatigut ajornartorsiutaasut maani Qeqqata Kommuniani paasinarsivoq. Tassa taanna ajornartorsiutaasorujussuuvoq Qeqqata Kommunianianngitsoq sinerissami aamma. Suu, tassa sinerissami aamma angalaartarnitsinni taanna pingaartissimasatta ilagivaat soorlu pikkorissaagaangatta eqqartorneqarnerunissaa qanoruna iliorluta, qanoq innuttaasutut iliuuseqarutta tamakkua pinaveersaartissinnaavagut. Pisortat isumalluutigiinnarnagit kisiannili aamma innuttaasutut uagut nammineq iliuuseqarsinnaanerput aamma eqqartuneqartarput pikkorissaagaangatta. Illimmi isummanni uku takoreerlugit tusaareerlugillu eqqartugaat qanoruna pisariaqartigilersimasoq taanna sammisaq eqqartorneqarnersoq? Pisariaqartinneqartutut isigaara aamma ilaatigut taamatut isumasioqatigiissitsinermi imaluunniit suliat akimorlugit suleqatigiinnermi aamma eqqartueqatigiinnissaq annertunerusoq pisariaqartinneqarpoq. Manna isumasioqatigiinneq pereerpat qanoq ingerlaqqissamaarpisi, sumut atussavisiuk? Tassa uani kuseriarnerup siaruarneratut suliniut naammassiartuaarpoq. Tassanilu pingaartissimavarput atorfilinnut kommunalbestyrelsinut taakkua suliarisimasugut ingerlateqqissallutigit paasisimasagut qanoq innuttaasut oqariartuuteqartut. Taamaattumik kommunit sisamat tikissavagut, tassa imaappoq Sisimiut, Nuuk, Qaqortoq, Ilulissallu tikissavagut, taamatullu paasisagut ingerlateqqissavagut, imaassinnaavorlu aamma suliniutissatta tullianut ingerlatinneqaqqissasut. Innuttaasut eqqaariarakkit ippassaq innuttaasunik aamma ataatsimiisitsivugut, taanna qanoq ingerlava? Ilimagisatsinninngaanniit tassa imaakkami innuttaasunik ataatsimiisitsinerit orniguttarnerit annikitsuararsuupput. Kisianni ippassaq naammaginartumik orniguttoqarpoq, 40 missaanni ornigarneqarpoq. Ilaatigut filmi kuseriarnerup siaruarneratut takutinneqarpoq. Tamannalu aamma malunnarpoq innuttaasut qujamasuttut taamatut suliniummik aallartitsisoqarsimammat. Meeqqat Inuunerissut taanna suliniutaat qanoq igaajuk? Eqqissiallannarpoq, siorna Skolefeet sulininni peqataaffigereernikuugakku. Taava soorlu massakkut pissarsiakka aamma anginerusut siammasinnerullutillu. Illit misilittakkanni meeqqanik kinguaassiuutimikkut atornerlugaasartoq qanoruna ajornartorsiut annertutigisut? Ajornartorsiut annertoorujussuuvoq, angisoorujussuuvoq. Meeqqanik sullissininni takunikuusara tassaavoq meerarparujorujussuit meeraanermini, inersimasorparujussuit meeraanermini kinguaassiuutikkut atornerlugaasimasut aatsaat ammariartulersut qanoq pisoqarsimanersoq. Kisianni meeqqanik aamma sullissininni ukiuni arlalinni takoreernikuuara meeqqat ersiuteqartut malunnaateqartullu ajorluinnaqqissaartumik pisoqartoq. Oqartoqanngikkaluarpoq atornerlugaavunga kisianni peqarpoq ulikkaarpoq. Qanormi eqqarsaatigaajuk ulloq manna naappat, qanoq angusaqarsimassavisi, qanoq ingerlaqqeriarsimassavisi? Isumaqarpunga suliffimmi eqqartorluaqqissaaqqittariaqartoq, kikkunuku qanoq suleqatiginiarigut, avammulluuna qanoq oqariartuuteqarniartugut. Tassa suliffeqarfiit assigiinngitsut maaniippusi, qanoruna pisariaqarsimasoq taanna ammasumik oqaluuserinissaa? Ammasuujuaannissaa soorlu taakku eqimattani assigiinngitsunik suliffeqarfinninngaanniit tværfagligitut naapinnermi eqqartuijuarnissaq taavalu avammut oqariartuuteqartuaannarnissaq. Una meeqqat inuunerissut suliniutaat qanoruna pingaaruteqartigisoq? Pingaaruteqartorujussuuvoq inuiaqatigiinnut apuutissallugu tamatta oqaasissaqaqataagatta aammalu inatsisinik ilisimannittussaalluta. Meeqqat inuunerissut una suliniutaat illit siullermik qanoq igaajuk? Torrattorujussuuvoq isumaga malillugu saqqummiussilluaqaat, taavalu isumaa paasititsiniutaallu torrattorujussuupput. Imarisaa imaqarluarpoq. Tassa illit ilinniagaralugu soqutigivat taakku ilaatigut sammisarnissaat. Qanoruna nunatsinni tamanna ajornartorsiutaatigisoq? Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluisarneq paqumigineqarpoq suli. Kisianni ammanerulaalernikuuvoq. Isumaqarpunga suli paasititsiniaaneq annertunerusoq saqqummiunneqassasoq. Taavalu inatsisitigut allaqqasut inuiaqatigiinnut paasititsiniaassutigineqarnissaat pingaaruteqarluni. Tassa ilaatigut aamma aatsaannguaq oqaatigineqarpoq ajornartorsiutit ilagigaat socialrådgiverit nunatsinni amigaatigineqartut. Tamanna illit qanoq oqaasissaqarfigiuk? Socialrådgiverit amigaataanera ersarittorujussuuvoq. Assersuutigiinnassagaanni maani Qeqqata Kommuniani socialrådgiverit ikittuararsuupput. Suliallu pingaarnerit kisimik tassami. Suliat tamarmik ingerlanneqarput kisianni suliat pingaarnerit pingaarnertut taamaallaat nukissaqarfigineqarlutik. Socialrådgiverit amigaataasorujussuupput. Taamaammat una isumasioqatigiinneq qanoruna pingaaruteqartigisoq? Uanga isumaga malillugu pingaaruteqartorujussuuvoq. Qaammarsaajuarnissaq inuiaqatigiinni sullissisullu aamma suli qaammarsartuarnissaat pingaaruteqarami. Uku suliffeqarfiit assigiinngitsuninngaanneersut naapippusi. Suna eqqartoqqissavisiuk soorlu? Qanoq suleqatigiilluaqqissavisi una naammassereernerata kingorna? Tassa eqqartukkat assigiinngillat amerlapput, aamma saniatigut eqqaaneqartut amerlaqaat. Taamaattumik nalugallarpara qanoq kinguneqassanersoq kisianni piumassuseqarput. Taamatut isikkoqarpoq suliaq ingerlaqqissasutut aamma suliaq ingerlanneqareerpoq. Ingerlanneqarpoq aamma. Apeqqutaaginnartoruna inuit ila ilinniarsimasut qanoq amerlatiginersut, qanorlu nukittutiginersut, inuk ataaseq kisimi kivissinnaannginnamiuk. Ikioqatigiinneq apeqqutaalluinnarpoq. Meeqqat inuunerissut pillugit isumasioqatigiinneq taamaalilluta tusarfigilaarparput. Sisimiuni oqallittarfik isummersortarfik januaarimi pilersinneqartoq marlunngorpat februaarip 17-ianni Taseralimmi unnukkut arfineq-marlunut oqallitsitsiniarpoq. Oqallittarfik taanna taaguuserneqarsimavoq Uanga isumaga illit isummat. Tassanilu suliniuteqaqataasut maani aallakaatitami aamma pulaartorillatsiarsimavagut, tassaappullu Marius Olsen aamma Søren Alaufesen. Marius Olsen, illit kommunalpolitikeriuvutit, kisianni tassunga oqallittarfimmut ilanngussimavutit. Taanna immikkoortissavarput kommunalpolitikeriunerit imaluunniit innuttaasuunerit. Tassa taanna erseqqissarnikuuara taakkununnga aggerama najukkiartorama ilisimatnikuuakka siullerpaamik politikeritut agginnginnama kisianni innuttaaqataasutut aamma illoqarfimmi ineriartortitseqataarusullunga oqalliseqataarusullungalu taakkununnga aggerama tassa politikeriunnanga taakkununnga ilaavunga allatulli innuttaasuinnartut nalaqarlunga. Tassa imaassava oqallittoqaleraangat isummersortoqaleraangat innuttaasutut nalinginnaasutut taanna isummat atortassigit. Tassa taamaappoq, taamatut eqqarsaatigaara aamma isumaqarama aamma pisinnaatitaaffigalugu innuttaaqataasutut sumiluunniit naqisimaneqarnanga aamma oqalussinnaallunga. Taanna pilersinneqarmat sooruna peqataarusussimavit? Taava peqataarusussimavunga, isumaqarama 2009-mi kattussuukkatta. Tamatuma kingorna annertunerusumik illoqarfipput, illoqarfitsinnut pisut nalilersorneqarsimanngitsut. Taamaattumillu aamma innuttaasut ulluinnarni inooqatigisagut ilaatigut aamma maqaasisaqartartut aammalu oqallittartut maaniinnaq sumiiffissaqartinnissaat anguniarneqarmat taamaalillutalu aamma qularnanngitsumik qulliunerusunut angussisinnaanerput aamma tassani innuttaasut peqatigalugit pilissammat taamaammat peqatigerusussimavakka. Tassami kattunnerup kingorna pisimasorpassuaqarpoq. Ajunngitsunik aammalu immaqa naammaginanngitsunik immaqalu aamma ajortunik. Tamakkua tassa isumaqarpunga innuttaasut peqatigalugit oqallisigigutsigit peqqinnarnerpaasaq politikeriinnaasuta oqallinnitsinninngarneq. Suulut, Søren Alaufesen, illit siusinnerusukkut kommunalpolitikeriusimavutit, kisianni maannakkut qinigaaffimmi kingullermiit kommunalpolitikeriunnaarsimallutit. Sooruna oqallittarfik taanna qulequtaqartoq, uanga isumaga illit isummat peqataaffigerusussimagit? Tassa soqutigigakku aamma pingaartumik ukiuni kingullerni innuttaasut qanoq akuliusimatinneqarnerat ilaatigut immaqa aamma tamanna, tamatuma nassatarisaanik annertunerusumik innuttaasut tungaaninngaanniit qanoq iliuuseqartoqartariaqarnera taanna pisariaqalersimammat. Tassami nalunngilarput innuttaasut akornanni oqallittoqartaqaaq pissutsit assigiinngitsukkujuit, kisiannili isumaqarpunga una taamatut pilersitsinikkut eqiteriffiusumik innuttaasut isummersoqataaffigisinnaasaannik taamatut akuliusimatillugit pilertoqalerpoq taava aamma innuttaasut imaluunniit illoqarfitta iluani assigiinngitsutigut inerisaaneq aammalu immaqa inuutissarsiutigut allatigullu aallarnisaataasinnaasunik eqqartueqatigiissinnaaneq taanna aamma pilersinneqarsinnaasarmat, pilersinneqarsinnaammat. Tassami ila assersuutigiinnarlugu ila ukiuni arlalissuarni ilaatigut eqqartorneqartarpoq, soorlu taama neriniartarfikitsigisumik pilersitsisoqartorlu en, to, tre matussapput ila. Isumaqarpunga tassuuna innuttaasut aamma qanoq iliuuseqarsinnaassuseqarnerusariaqarnerat imaat assigiinngitsutigut aamma uani taamatut pilersitsinitsinni imaat angunerusinnaanngipput. Tassami uanga illillu qanoq iliuuseqanngikkutta kikkut qanoq iliuuseqassagamik ila. Taamaattumik tassa innuttaasut qanoq iliuuseqarnerusariaqalerpugut, aammalu sinerissatsinnut allanut katataasanngikkutta. Tassunga qulequtigunneqarsimavoq uani allassimasutut Sisimiut illoqarfiata politikkia aningaasaqarnera aamma ineriartornera. Mariusi, sooruna taanna massakkut qulequtarineqassasoq? Qulequtaqarpoq taamatut pissutigalugu borgmesterip piumaffigisimagatsigu tassunga tunngasumik. Kommunimi aningaasaqarneq, politikkimi ineriartorneq, taavalu tamakkununnga allanut illoqarfitta ineriartorneranut tunngatillugu saqqummeeqqullugu. Tassa taanna aallarniutigisussaagatsigu, taanna aallaqqaataasussaavoq oqallinnermi saqqummiisoralugu borgmesteri. Qeqqata Kommuneinngunngikkallaраtta, Sisimiut Kommuniugallaratta, oqariartaaseq eqqaamanerlulaanngikkukku imatut nipeqartoq Sisimiut illoqarfiat imaluunniit Sisimiut Kommuni illoqarfiit eqeersimaartoq. Taanna Allakkat puisit aamma ersittarnikuusut immaqa pisoqasaajunerusoq eqqaamassavat. Mariusi, uani tassa Sisimiut illoqarfiata politikkia taaneqarsimariarmat qulequtaassasoq. Sisimiut eqeersimaarunnaarsimappat? Imaappunga kattunnerup kingorna pisut assigiinngitsut tunngavigalugit aamma taama oqarluarsinnaasugut. Tassami kattunnerup kingorna aaqqissuussaalluanngitsumik kattutsinneqarnitta kingorna taamatut pisoqaleriartortoq illoqarfitsinni neriuutigineqarsinnaanngilaq. Siusinnerusukkut Sisimiuinnaagallaratta illoqarfik pingaartillugu ingerlatsiniartoqartarpoq. Kisianni massakkut kommunerujussuanngornermi Qeqqata Kommunia tamaat isigalugu ingerlatsisoqartarluni. Tassanilu aamma innuttaasunik ippigineqartarpoq taamatut ingerlatsineq. Ilaatigullumi aamma eqqortumik uparuaasoqartarluni sooruna taamaattoqartoq. Kisianni tassa uani oqallittarfimmi oqallittarnerni tamakkua suunukua iluarsisariaqartut, suunukua oqallisigineqartariaqartut, suunukua Sisimiunut, Sisimiut maani uani oqallittarfimmi Sisimiut aallaavigaagut. Qeqqata Kommuniunngitsoq, Sisimiut illoqarfiat. Taamaattumik Sisimiut qangatut oqartarnerattut eqeersimaartut inuit uummarsaqqissagutsigit imaluunniit aallarteqqissagutsigit, oqallinneq innuttaasut iluanni politikkikkuunngitsoq aallartittariaqarmat aallartinniarparput. Suulut Søren Alaufesen, taanna apeqqutigisara Mariusimut, illit nammineq qanoq maluginiarsimaviuk ukiorpassuimmi kommunalpolitikkimut malinnaasimagutsit, taanna kommunimut, Sisimiut Kommunianut atuussimasoq illoqarfik eqeersimaartoq. Illit maannakkut qanoq maluginiartarpiuk, qanoq ilisimava? Sisimiut eqqarsaatigalugu soorlu nalunngilarput ukiut siuliini annertungaatsiartumik inuutissarsiornikkut ingerlatsiffiusoq. Aalisarnikkut taamalu tunisassiorfeqarnikkut. Kisiannili ukiuni kingullerni taanna appariartorsimavoq. Aamma tupinnanngilaq ilaatigut Ulaluuq suliffissua. Ukiuni siuliini taamaallaat raajat annerusumik maani tigooqqarneqarput. Aatsaallu ukiut kingullerminngaanniit aalisakkat allat aamma tigooqqarneqarsinnaalerput, taavalu aamma nunaqarfittatsinni assigiinngitsutigut imaat tigooraanerit aalisakkanik imaat ingerlanerulerlutik. Tassa ilumoorpoq ukiuni kingullerni inuutissarsiutit eqqarsaatigalugit kinguaattooriartorpugut. Inerisaasoqartariaqarpoq. Aalisarnernaakkuunngitsoq kisianni aamma takornariaqarnikkut taanna isumaqarpunga Sisimiut eqqarsaatigalugit aamma suli inerisarneqartariaqartoq. Tassami periarfissaaqqissuararpoq. Aamma oqaatigilara ima, ilaatigut taanna ukiut siuliinili aamma eqqartorneqartartoq Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut taanna aqqusineq ila ima pilersinneqartuuppat aamma ima inuutissarsiutinik allanut nutaanik pilersitsiffiussagaluarpoq. Tassami assersuutigiinnarlugu ila Kangerlussuarmi ima sermersuup tungaanut aqqusineq. Taama naatsigigaluartoq. Pilersinneqarmat massakkut ila annertungaatsiartumik inuutissarsiutigut aamma ima takornariaqarnikkut inerisaavigineqarpoq. Kisianni una Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut 160 kilometer ilaanni ila immaqa pilersinneqarpat aamma assigiinngitsutigut inerisaasoqarsinnaagaluarpoq nunatsinni maanilu imaat assigiinngitsuni soorlu immaqa inuutissarsiorneq turistinut samminerusumik imaat pilersitsisoqarsinnaalluni. Tassa assigiinngitsorpassuupput inerisarneqartariaqartut. Minnerunngitsumillu innuttaasut aamma akuliusimatinneqarnerat taanna innuttaasut aamma peqataaffiginerulertariaqaraat isumaqarpugut. Qularnanngitsumik qulequttat assigiinngitsorpassuit tassa qaqilerneqartartussaassapput, tassani uanga isumaga illit isummat oqallittarfimmi isummersortarfimmi. Marlunngorpat oqallinnissami borgmesteri aggersarneqarsimavoq taassumalu aningaasaqarneq politik ineriartornerlu pillugu tassa saqqummiissaaq. Oqallittarfik taanna soorlu taamatut aallarniisoqarluni ingerlanneqartassava? Tassa taanna eqqartuiffiginikuuarput assigiinngitsunik periuseqarsinnaaneq. Ilaatigut aamma soorlu imaat pisumut ilisimannittunik aggersaalluni taamatut nassuiaateqartitseriarluni taava oqallitsitsineq. Soorlu massakkut taanna siulliussaaq borgmesteri imaat kommunip aningaasatigut ingerlanneqarneri, inuutissarsiutitut politikikkullu ingerlanneqarneri nassuiaateqarfigeriarlugu taava apeqquteqarsinnaasunik arlaat apeqquteqartorteriarlugu taavalu gruppikkaartitsinertaanni taanna taava ingerlatissavarput. Taamaalilluni taava innuttaasut tassani isummersuutiminnik imaat gruppini aamma saqqummiussissallutik. Marius Olsen, tamakku oqallisigineqareerpata eqimattakkaarluni oqallittoqareeraangat soorunalimi aamma saqqummiisoqartartussaavoq. Saqqummiussuunneqartut isummersuutaasut oqallisigineqartut qanoq ingerlateqqittassavisigit? Tassa isummiunnikuuarput tamakkua oqallinnerinnaassanngitsut kisianni aamma allattorneqartassasut taamatullu aamma soorlu Suulu oqareerneratut eqimattakkaartoqartassaaq. Eqimattakkaartoqareeraangallu. Taava aamma taakkua saqqummiisassapput eqimattat suut eqqartorsimanerlugit soorunami tassani eqimattat suliassaanni aamma saqqummiisoqartassaaq suut sammineqaqqinnissaq imaanngitsoq sorpassuit kisianni aalajangersimasunik sammisalerlugit taamaalilluta sammivilimmik pisortanut immaqa kommunimut allanullu saaffiginnissutissat ingerlateqqissinnaalissavagut illoqarfimmioqatigut sinnerlugit. Assersuutigiinnarlugu soorlu eqqaasinnaavarput. Sooruna kommunerujussuanngornitta kingorna maani peqatigiiffiit imaluunniit suut suliniaqatigiiffiit saaffissaat imaluunniit katersuuffissaat ajornarsigaluttuinnartut. Nalunngilarput innuttaasut illuat matuneqarnikuuvoq. Massakkut sumi arlaannik qanoq iliorniaraanni suna tamarmi akeqalernikuuvoq. Taamaalillutik innuttaasut katersorniarneri ajornakusoortorujussuanngorlutik. Ilaatigut tamakku eqqartorneqarsinnaapput sooruna innuttaasut illueruttugut imaluunniit allatigut. Taamaattumik taanna isumaqarpunga iluatinnartorujussuusoq oqallittalernissaat tassa eqqaamasakka tunngavigalugit ukiualuppassuit siornatigut 70-ikkunni aamma taamatut aallartisoqarnikuuvoq højskolemi oqallitsitsilluni Sisimiut siunissaat pillugu. Tamatuma kingorna pilersiortortoqarpoq assigiinngitsunik Sisimiunut iluaqutaangaartunik aammalu sinerissamut iluaqutaangaartunik. Taamaattumik isumaqarpunga taanna oqallittalernissaq kinguneqarumaartoq Sisimiut siunissami qanoq isikkoqarnissaanut tunngavileqataavissamik. Tassami uani oqallinneq ataasiinnaajussaanngilaq, oqallisereernermi taava tullissaani aamma qaaqqusinissami qulequtaq suna qulequtarissanerlugu aalajangiisoqartassaaq taamaalilluta ataavartumik ingerlasinnaanngoqqullugu taanna oqallinneq. Tassa qularnanngitsumik aatsaannguaq oqaatigisattut qaqiligassarpassuaqarpusi kingulliullugu una aamma apeqqutiginnavara naak qularnanngitsumik immaqa kaammattuutigissagaluarissi amerlasuut peqataasaqqullugu. Marius qanoq peqataarusuttunut siunnersuisinnaavit imaluunniit kaammattuisinnaavit? Tassa kaammattuerusuppunga uanga amerlasuut aggiaqqullugit, tassami teqeqqumut pilluta asuli oqallinneq qimattariaqarparput politikkerinik ilaanni teqeqqumut pilluta uparuartuinerit, kommunip ingerlaannaq uparuartuinerit, aamma ilumooraluartut kisianni teqeqqunnguamiilluni annivissaqanngitsumi, anniffissaqanngitsumilu naammanngilaq, taamaalillutalu uani ataatsimoorluta oqariartorutta qularnanngilluinnarpoq politikkerinik saneqqukkuminaatsunik saqqummertoqartassaaq. Apeqqummi tamatumunnga Suulu, illit aamma kaammattuutissaqanngitsoornavianngilatit. Suu, tassa kaammattuutigerusuppara innuttaasut akunisimalluarnissaat tassunga suleqatigiiffimmut. Tassami oqarnittut illit uangalu qanoq iliuuseqanngikkutta kikkut qanoq iliuuseqassagamik. Ja. Taamaattumik taanna kajumissaarutigerusunnarpoq. Assigiinngitsorpassuit sammineqarsinnaasut eqqartuiffigillattaarnikuugaat aallartisarnitsinni, innuttaasut atugarisaat ulluinnarni sullinneqarnikuut allatigullu inuutissarsiutitigut ineriartortinniarnerni sorpassuit imaat sammineqarsinnaagamik, taamaattumik kajumissaarusunnarpoq ilumut innuttaasut peqataalluarnissaat. Søren Alaufesen, Marius Olsen, qujanaq pulaalaarsinnaagassi, oqallilluarisi isummersorluarisilu. Qujanaq. Tassalu taamaalilluta Maani aallakaatitsivimmi pulaartugut qutsavigaagut. Kingusinnerusukkut taakkua aamma ingerlanerat malittariniartarumaarparput. Oqallittarfik taaguuserneqarsimasoq Uanga isumaga illit isummat marlunngorpat februaarip 17-ianni unnukkut arfineq-marlunut Taseralimmi oqallitsitsiniarpoq. Tassanilu unnummi pilersaarutaavoq borgmesteri Hermann Berthelsen saqqummiisinneqaqqaassasoq, taavalu tamatuma kingorna eqimattakkaarluni oqallittoqassaaq, oqallittoqareerpallu aamma oqallisigineqartut saqqummiunneqassallutik aammalu oqallinnissap tullissaani aamma isumaqatiginniartoqassalluni, imaluunniit isumaqatigiittoqassalluni, taamaalilluni qaqugu tullissaa piumaarnersoq aalajangerneqarluni. Naggataatigut eqqaasinaarput Sisimiut TV ilaasortaminut bingortitsissammat sapaatiuppat nalunaaqutaq 17.00 tallimanut eqqugassat kingulliit 8000 kroner, Supermini Bingomilu 3000 kroner. Taamaalillutalu aallakaatitsinerput tamaanga naasinnaanngorparput, unnussiorluarisi.